Guys, gist kupitiriza betu kucheza macheza a Chinyamata nkhope zindesi zachilendo kufika pano. Anyamata amene wawa tikumakamba kuti achokatu ku diaspora usati kuno kuya inu Kenya ku Kenya Nairobi kumeneko panyamata chanu Mombasa. Okay, magazi tikupitiriza be kucheza ndi anyamatawa ndipo tikufuna tikambe nkhani zokhuzana ndi mene ana achitsikana azimayi akukhalira masiku ano. Zimimba anakala ang'ono tikufuna tiafunse kuti magazi mutachoka ndikubwera mesa mwakhala zaka ziwiri tichokereni mwakhala ku Kenya 2 years 4 years zaka ziwiri nthawi imene munkachoka zaka ziwiri zimene zizi pobwera munasiya nthawi imeneyo munasiya ana amene anali atsikana kodi pano mwapeza ana kalibe atsikana? Ayi ndithu pano zuri bwanji ndi azimayi kamene amati nchemberere ali ndi ana pakali pano ambiri mwayo ali mabanja ayinso ndakhala kuti kwa makolo kumweko osalinso kunyumba kwawo. Ayi ena ana awiri abambo ali kuti alibe zaka ziwiri zakwanisa mpaka ana awiri kale ena ana awiri mpaka vuto limene mukuona bwanji? Ndilomvesa chisoni kuti asikana nde sizikuyenda yaya sizikutheka ambiri ali ndi ana opanda bambo awo basi akaberekana aja kumakhalaso ndi makolo awo so makolo ajaso kuyamba kulera mwana wenaso wa mwana wawo baona ndi vuto lalikulu kuti at least something must happen also kuti Malawi uno tachulusaso uzibwana komatu inuyo 2 years mayembekezera zoti iwo akhalabe anakalinde kuti tiyana mesa mayenera kusinkhuka ndithu kukula anayenera kusinkhuka kukula koma ambiri mwayo ndoti tu anali m'masukulu ena ku secondary school ena ku primary kumene sono ngati ali ku secondary school ali primary school koma ali ndi mwana ena school asiya ndikuti sitikusuntha chabwerera mbuyo chifukwa ngati amapita ku school amati imafuna kuti nzafikire loto ili atero basi no achimwitsidwa ali ndi mwana akukhalaso pakoma loto jati azalifikira ambiri ende amayesesa koma ambiri makuti basi tsogoli jati titangolidula chipinjo kwa makolo chipinjo kwa makolo nanga simutakhalanso kwa makolo ndi nangano azibambo anawo fomuna ati azibambo opanda ana opanda azibambo azibambo alipo ali kuti akuziwana okha azibambo alipo chifukwa munthu nsikana sakangotenga mimba opanda mbambo koma pamalamulo ake mati ukamakhala ngati uli ndi mwana za anthu apabanja tinene choncho zimakhala za anthu apabanja koma ngati uli ndi mwana kuti suli pabanja ndeti mati bambo ake atani palibe nanga ngati sukhala ndi bambo amene anakuberekera mwanawo tiyankhula chotani tizikamba ziti si bambo palibe vuto likumakhala kuti azibambo osonda amene sali serious ndekuti asikana onso sali serious sitingangopanga blame bambo ka nyamatayo sikana yonso amalolera zimene zonso sadaliso serious mufuna utondo zone kuti unali udindo wake kulola mamuna woyenerera ngati nthawi yake sinakwane kuti akhale pabanja alole mamuna azipanga zimenezo sali serious inenso sindikutiso kuti alole mamuna oyenerera chani nthawi inali isanakwane nthawi sidakwane ambiri wando kuti mukwane nawo kuti tidasiya tapeza ali ndi ana nthawi yawo idali isanakwane fana ali pa school sanamaliza nanga school amamaliza ku secondary konso maybe sunalembeso mayeso awo jenazi form 4 you see then nthawi sidakwane mwakhala kuti ndiphuma basi olakwitsani ndani chifukwa awa tikukamba zoti ndi anali ana mwasiya ali ana pansi pa makolo vuto ni ndani mwana kapena kholo? Sindingablame kwambiri makolo koma mwanayo vuto lalikulu ndi kusowa kwa maphunziro oyenerera uphungu oyenerera chifukwa tu komwe mwana amayenda mama makolo sitoyenda naye ndipo ngati mwana sanandire uphungu oyenerera
zimakhala zovuta kumpanga control chifukwa ke ambiri to have teenager pregnancies nowadays. Ndipo afunika ndithu maphunziro apadera ku ana akazi ngakhale amuna even amuna ifo to have that responsibility chifukwa ana akazi akutenga mimba akutenga kuchokera kwa amuna akatero amuna akakona kuti nayenso is a teenager ndi anena maphunziro enera kuti azitha kudziwa how can we live ndipo akhale focus pa zomwe akuchita. Tingazisunge bwanji ambiriwa ali ndi ana kuti they are just single mothers, bambo palibe, sikuti bambo palibe alipo koma bambo yonso alibe akulephera kutenga responsibility. So how can we devolve that? Uphungu oyenerera ana adziwe za mthupi mwawo ndipo how can they protect themselves. Akuti nkhani ndi uphungu ndi tingapange bwanji kuti uphungu umene upezeke fapa pande kuti zikuoneka kuti uphungu sukupezeka ndi tingapange bwanji kuti uphungu umene upezeke akwenera apereke uphungu umenewo ni ndani? Ine ndikuona ngati mauphungu ande aperekedwa kunena chilungamo. Panopa zikoli tidali ndi mabungwe ambiri amene amalimbikitsa asikana kuti muzipitiriza maphunziro osamvesera thupili akumauza chomwe angachite akamamva za mthupi kuti afuna mwamuna chani. Mauphungu aperekedwa ambiri tikayenda m'mizimu matauni panonso m'matauni tumulitu ana kuti kwambiri zazaso m'matauni si zinthu zokuti zachimizi zokhaso ayi panopa zilinso m'matauni. Nkhani ndoti poverty ndi vuto lina limene likumayambisaso zinthuzi. Ambiri aja kusamva ena kuuzidwa samamva amaona ngati basi chisangalalo ndi zimene zomapanga za anyamata ndi asikana basi ndekuti zisangalalo zimenezo ndekuti akunjoya nkhani nditi imeneyo. Komano mauphunguwo akufunikiradi ochuluka komanso I think tithaso kutengaso njira zina zake zokuti maybe ngati uphungu wakanika ndetitani. I think even malamulo ayeneka kusinthidwa. Malamulo ayeneka kusinthidwa oyang'anira zimenezi zokhuza zoteteza ana especially achisikana kuti asakhale ma victims kwambiri kunkhani imene ya early pregnancy ndekuti school drop out then poverty continues. Ndeti ngasinthe bwanji tisinthe malamulo ake ati ndi ati fo imene ndi point yofunikira kwambiri imene papereki olotikepo malamulo otani kuti no ana asamatenge mimba ana kana achichepere. Sizophweka ineyo malamulo ake amene ineyo ndimapanga suggest da hard kwambiri those ndekuti policy iyeneka ilowemo izigwira ntchito kwambiri kuti maybe for example ndingopereka example sindi kuti likhale lamulo akapezeka anyamata ngati amenewo opanga zimenezo kukasunga pena pake bwanji akathawa responsibility ngati imene ijayo kukasunga pena pake a 72 ena aro azopa kuti ndikapereka mimba ndikuthawa pano kumaseva ndekuti akamputa msikana kuja kampasa mimba ndikutani kuthawa aziopaso kupereka mimba ichi ndi malamulo ngati amenewo ndi amene akufunika pano chifukwa mauphungu tinene chilungamo aperekedwa inde pali maderena kuti mauphungu samafikira zisakutheka koma papaso zangolowa chinthu china kuti basi chibwana basi kalekale zinayi zochitisa manyazi koma si panopa sizochitisa manyazi ndi fasho panopa de malamulo aja atasintha atabwera kokhwimirako weza ndi mene mukuneneramu malamulodi akufunikira akhazikitsidwe koma akhazikitsidwe kwa ana okhawa chifukwa tu makolo akulephiranso kuwapanga guide anawa kuti sipakwenenso pakhaleso kumene kachilango kena kake kuti makolo azilandira kuti mwina zoti udindo wanga ndizogwira. Ngati kuli kothekera kuti
pakhalenso lamulo lowakhuza makolo. Anthu amene amapanga implement malamulo, ine ndingopanga suggest, sindingazowe kuti lamulo lake likhale liti kapena amapanga implement bwanji. Komano ngati pali lamulo linake kuti angapanga implement kumbali zonse, sikanayu, nyamatayu, makolo, mwinaso makolo akwa nyamatayo, ngati ili lamulo kuti litithandiza kuti situation ikhale ngati yasinthirako chifukwa is worse, ikhale ngati yasinthirako. Whatever works for me, I'll go for whatever works. Chabwino akuno kuti tisinthe malamulo. Inu mukuona bwanji tike ndithu malamulo kuti tizipereka chilango kale lija mwana mtsikana akangopezeka ndi mimba chinayi chinthu chochititsa manyazi, ndiyeno makolo amanena kuti usandibweretse za manyazi pa. Mtsikana amadziwa amaopa, nyamata amadziwa marani amaopa, koma panopa ndi chikhalidwe. Ndipo nena kuti manyazi aja sakugwira tikepo nomwina kachilango kena kake. Inu mukuona bwanji? Ndikhoza kuvomereza kuti chilango chikena kuperekedwa, komabe tikatero ndi kuti ambiri titizalanga chifukwa ndizovuta kupanga control. Koma nkhani ndiyo kuti ndimakhulupirira kuti ziyambire grassroots level, at a grassroots level, mamidzi. Tiyeni mafumu aja ndi anthu awo, mafumu ambiri amadziwa anthu awo. How do they monitor the children? Mafumu aja alumiza ndi makolo apanga set up tima bylaws kuti is 10 is easy to protect the girl child or boy child. Chifukwa kungoti mwa kuti for example ana amapita madera osiyana koma timakhala na mmodzi mmoja ambiri so mwina akuteka apanga zinthu zosokonekera mmodzi mmoja tikwaona. Koma how as a village ngadira lathu timapanga zinthu zotani zoti ana athu apite pasogolo ikhale mudzi kuti mudzi ziyambire mudzi, ziyambira pa family mudzi kenako zipite kuntunda. Kumangoti angati dziko telipange malamulo azimangidwa anthu akumangidwa ndithu kuti mwina wagwirira oloya apereka mimba kwa teenager koma zopitirira sezusiya. Tiye tiyambire grassroots level anthu tazindikiritse kuti how can they apanga control bwanji zinthuzi, how can they nurture their children makhalidwe abwino to avoid this. Nzanga wakamba kale vuto kuti nthina ndi umphawi. Madera ena makolo chifukwa cha umphawi amalimbikisana mukwatiwe cholinga kuti aziyanthekena kayi kuchokera kwa mamuna. Apo iyayi mwana mkazi yemweyo kona akuvutika sakudya pa khomo zovuta kuti how can I survive, akuba ndi nyamata angompasaka ndama kuochepa atenga mimba azivutika moyo wake onse chifukwa mamuna uja sikuti akhalapo nayenso atha udindo kuti sindingakukwanisa kusamalira mwanayi ndi mayi ake. So tipeze njira zoti tithane mavuto amenewo, but we can do that if we start from the grassroots level. Tiyambire pansi osati ngofika kuntunda ndi zizingopitirirabe. Chabwino ndiyetu zomwe zikuchitika ndi zonena kuti anthu atenga kale mimba mwapeza ali ndi ana ali ndithu kwa makolo koma akufunanso mamuna. Ndiyeno amuna apanga kampeni akunena kuti mkazi wa mwana kale osakwatira nde wina akumakhala kuti ine ndankonda mkazi ndofuna kunkwatira koma ajatu ritu wa mwana kale ndioneka opepera basi ndinkwatiraso. Mukuona kuti noti ngathane nazo nokwanje zimenezo akwatirebe mkazi wa mwana kale ndayang'ane ziti. First of all ndinene izi kodi mkazi kuti akhale ndi mwana anapereka mimba ndi ndani? Ndi mamuna. Ndi mamuna yonso ndi wa mwana kale amene yonso ndi kuti asapezeso mkazi sikhaliwe ncho chifukwa uyuso sana pezeka anampeza kuchokera kwa wina wathawa pakuti yayi uyu ndi mkazi chifukwa kusamanya mwana uja aubereka ndiyeyo akuti mkazi wa mwana kale asakwatire. Uyuso ni mamuna wa mwana kale asatade asakwatire. So magazi wanga ndoti ngati munthu amukonda you are convinced amukwatire palibe vuto. Palibe so vuto.
mwanayo akufunika chisamaliro ngwakenso ameneyo alere. you can be a savior to that child and sesa kuyo iwala Ungakhalenso kuti iweyo mwina mwakenso bambo wabwinonso oposa bambo is biological father because athawa udindo ka pofika kuti mayi kukhala kuti ndi mkazi wa mwana kale it means alibe mamuna ndi kuti anathawa udindo. So you can be a good father to that child and ngati mwamvana kuona kuti uyu ndoti ndi wife material, why not? Wife material, mama uli kuti mama iwe, wife material. Chabwino, ndi nkhani ndionena kuti no, akuti amukwatire ulali ndi mwana kale. Nkhani tu yomwe ilipo apa, si nkhani yongokwatira kuti ali mwana kale. Akuti ife mwana tilibe naye vuto lili ndi bambo ake amwanayo azizemberana nayenso mkaziyu. Inu mukuona bwanji akwatirebe wa mwana kale kapena sakwatire? Amene timati ma speculations ndingopereka chisanzo kwathu komwe ndimachokera ine. Kuli banja lina lake abambo anabwera anakwatira mwana zimayi kuti anali ndi mwana kwa mamuna and mwana ameneyo ndi mwana woyamba kwa amayiwo. Chachitika nchokuti mwana uja ndi wanzeru kwambiri. Abambo aja amulera mwana uja ngati wawo yemwe. Wapita ku sukulu pano antenga ku university. Koma aja anawo omwe abereka abambo aja mujeni kwa amayi aja samaonesa nzeru za ku sukulu ngati mmene alili mwana wampezamo. And ampanga support bwinobwino mwana uja adasinthaso zina amalembesaso zina la bambo oti ompezamo omwewo amamvanaso kwambiri aphunzitsa mwana ompeza ndi mwana yemwe azasamale chifukwa iwo sali pa ntchito amadalira kulima chani mwana amene ndi amene azazani atazasamale andi ndi mmene ndimamuonera mwanayo sangaza atayedi chifukwa ndi amene abambo amene amuthandiza. Abambo ake ndi ameneyo. Abambo ake enieno sindikudziwa kuti amaziwaso ngati amaziwaso ndi kuti alibe nawonso ntchito. De zomati ati asakwatire mkazi wa mwana kale ine zimene sindikupanga support chifukwa choti mkazi wina ali asali ndi ufulu ofuna kukwatidwa and mamuna wina asali ndi ufulu kusankha mkazi amene akufuna kukwatidwa tisamangirane despite za mwana. Yeah, despite za mwana usangaonera kuti you can be a savior to that child ngati mmene abambo awawa anakhalira ndi savior to that child. Aphunzitsa mwana amuphunzitsa mwana uja basa azakhala otukuka azatukulaso and abambowa ndi kuti mulungu waona kuti he's a savior ampanga save mwana. So ati tinene kuti anthu asakwatira wa mwana kale chifukwa choti maybe azizemberana. Iyo ndi nkhani inatu, iyo ndi nkhani ina chifukwa sungamangonera kuti azizemberana pameneyo sunaone kuti akutani akuzemberana. If it happens then imakhala situation ina. See zolengeraso munthu ndi anthu tikamapanga zinthu mmoyomu timazowa kuti something can happen. It can happen in this way kuti china chake chitha kuchitika cholepheresa zomwe taganiza kuti tipange zija koma tisayendere kuti china chake chizachitika. Koma tikamachita chinthucho tizinena kuti ichi chitachitika tikapange bwanji. Then iweyo ukhale serious nawo ndi nzimayo ufuna kumkwatira uja kuti anakusira mwanaye mwasiyanadi. Yeah, nkhani ndimeyo kumvana atu basi palibe munathaniranaso mumafunika ngomvana sitizamvaso zoti abwera pano mungomvana. Then ngati iye uja ngati ali serious kuti ajawo watayiratu then iweyo uli serious kumukwatira mukwatire. Koma ngati akuti sali sure then it's another situation, it's another case. ndi mamuna atengeso nthawi yake ndi tukufufuza zoonadi mali pa mtima mukufuna ine kukwatire simudzabwereraso kwa mamuna wanu ndi kuti iweyo so mamuna penepo ukuyenekaso utenge nthawi yako usakhaleso paphuma usakhale paphuma. Koma
kukwatira mkazi wa mwana kale si vuto. Kwa ineyo ndimaona ngati si vuto. Ndi kupanga kampeni yokuti anthu asamakwatira akazi a ana kale aya zosamveka. Pano tupatumphuka mapointi angapo, koma pointi yomwe yandisangalatsa kwambiri funso lonena kuti kodi mwanayo anachokera kutino, anampereka ndi ndani mwanayo, ndiye mamuna anapereka mwanayo, kodi sindatongwa mwana kalenso ameneyonso sinde kuti akwenera akhale ndithu osavomeredwa ndi mkazi. Funso lofunikiratu kwambiri. Ukuso nde kuti nkhani ya chisankho, zisankho ngati mwakonda mwamvana, why not? Ndichoncho? Ndichoncho. Hayi, pamenepo tunde pamaperoso pa kagawoso kameneka apeti kuti guys gist kukambatu nkhani anyamata ku diaspora wa ali ndi nzeru zodzadza kwambiri mu bongomu, akuyankhula mfundo zabwino zotyakuka kufikiranso nthawi ina mwakoma nonse.